están? El día de hoy pues estamos en el unboxing que obviamente que dije que iba a hacer. Pues bueno, vamos a empezar con el unboxing bueno, ya vamos a empezar, ¿no? La primera pues es este que obviamente pues es el ¿qué se llama? El primero que salió. Obviamente no es el primerito, pero este tiene como el camuflaje. Tiene aquí el rosa, negro y azul y blanco. Obviamente no tiene nada de espectacular, ¿no? Solamente es el simple spinner. Se le pueden quitar las testas. Uy, terremoto en mi tablet. Todavía se le pueden quitar estas cosas. Aquí se puede ver el valero. Bueno, vamos con el otro, ¿no? Está muy bueno. Vale, y el otro es este, que obviamente es de luces. Vámonos. Y pues obviamente que tienen espectacular. Pues déjenme decirles que este spinner pues obviamente prende. Mira, prende, pero da como figuras así. O sea, da figuras así. Y pues eso es lo que hace este spinner. Y pues bueno, no sé, está espectacular. Y pues like si te gusta esto, no sé. O sea, es que ni siquiera sé cuál es el que te gusta más. Porque voy a enseñar otros 3. Ya tengo 5. Vamos con el cuarto, ¿no? Y pues el cuarto es este. Bueno, este es el spinner P2. También tiene una cajita muy bonita. Y pues, perdónenme. Ay. Pero este spinner pues obviamente tiene la caja de metal. Tiene caja de metal. Y pues este spinner pues lo que tiene es pues estos colores. Colores. Y como ven pues, no sé, obviamente aquí arriba les voy a dejar el precio que me costó cada uno. Y pues, no sé, o sea, este no tiene nada espectaculares, tiene los dos. A lo muy rápido, no tiene nada, pero bueno, vamos con el siguiente, ¿no? Y pues con el siguiente no sé si te enamores de él o no lo sé. ¿Por qué? Porque este es el spinner más barato que he comprado. Y pues obviamente no es esto. Bueno, vamos a prepararnos en 3, 2, 1 y ¡chan! Y pues como ven es el de escudo de Capitán América. Pero lo que no me gustó de él pues es que gira muy poquito. O sea, gira muy poquito. Ven, gira muy poquito. Y pues esto no me gusta de los spinners que se paren. Pero bueno, vamos a dejarlos aquí. Ahí la vamos a dejar. Todos mis spinners los voy a dejar aquí para que los vean ustedes. Y pues bueno, como ven aquí pues vamos con el otro spinner. Y bueno, pues el otro es igual a este, pero sus de esas pues están como cuadraditas. Miren, se los voy a enseñar. Oye, ¿qué? ¿Grabas cámara tú? Y pues el otro spinner pues es este. Obviamente no se ve. Pues este spinner pues es igual que este. Pero este pues es del hombre araña en negro. Y pues miren, obviamente este spinner pues está muy chulo, ¿lo ven? Y pues obviamente gira así, ¿no? Pero bueno, sí, se me cayó.
pues no sé. Y pues bueno, dale like, sí, dale. Y pues bueno chicos, espero que realmente les haya gustado este video. Ya saben que si les gustó me pueden dar un pulgar arriba, suscríbanse. Y pues bueno, también haré otro unboxing de otros spinners que me van a comprar para la próxima semana, creo, no lo sé. Y pues bueno, nos vemos hasta la próxima. Adiós. Oye.